taruhan anak Triple S. Bisa enggak masukkan? Bisa? Bisa. Berani? Kalau enggak masuk berarti push up ya? Bisa enggak? Kita lihat berapa poinnya. Kalau enggak masuk, coba. Kita bang. Wah, satu. Wah, satu. Anak Triple S. Berapa bro? Berapa poin? Hai, 27 skor. Hey, tunggu keluar, jangan tarik, tunggu keluar. Berapa poin? Berapa?